Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan sitame apor keme longthusi neli nanglitum angno vangthulo. Si pini ilitum kachethan ponji lake ilitum CEM sir kipu pon alam, alanglitum public interaction along than ponlo je biogas lapen ke Sainik School lapen ke solar project along ili Karbi atum mate local atum kopi pisi ale long unji ma, labangso aputhak chethan pon nang lapen ke ilitum thek pon longji JACAS maiphu sir Khorsing Teron alangli pen sitame ka-oppose alam sitame do, halabangso alam sitame itum chethan pon nang. Lapen ke APHLC pen sitame itum thek pon longji akehai Angtong Ingti Kathar alanglitum pen sitame penang an oppose pon, halabangso alam ilitum chethan pon-elo. Sitame pini puthot le ilitum angton pen chethan pon thulo nang. Lasi aphrangsi ilitum solar project alam abang itum chethan pon nang. Lake ilitum CEM sir pen kaningje pon alam lo. Ilitum thek pon longji alangli public interaction along sitame alangli pu pon tanglo je kopi pisi ilitum ale long ponpo ma pulo tangte thedak pu ponlo je labangso scheme lake 4000 crore scheme pusi pu, tangka lok si ladak 4000 crore do. Labangso scheme pusi pu lapen hadak ale ke kopi pilo ma pulo tangte bang 1000 a-Karbi atum si haladak ale longdunpo pusi pu, haladak voreng avarsai punon lapen directly lapen indirectly sitame ale abangke longdunpo. Directly pulo tangte direct hadak choklemdun phit employees, sakuri klemdun phit atum aphanlo, indirectly pulote akaprek avarsai pen sitame haladak longdunpo pusi alangli pen pachini ponlo. Lapen ako puthot dothulang. Isi abangke free electricity pusi pu alangli pen, mane me abangke ilitum akejoi si chethordun longpo, la tebok terai arong atum an abangke a-bill ta pinangnelo, ajat ta pinangnelo, akejoi pensi chethordun longpo. Lalo pulo tangte tebok terai atum aphan ke isi langdamlo abangte avarsai kemelo, je current ami an abangke alangtum akejoi chethordun longpo, lapen kaprek kaprek ahin sitame avarsai long ponpo pusi alangli pen pulo. Lapen ke current ami chot lapu kali, haladak infrastructure pulo tangte lake tovar kadokave punon longdunpo, tovar mesen mesen longdunpo, alanglitum non linghan sak vok vok pusitame Mohasut abangke pakka rasta si dong longpo pusi alangli pen pachini ponlo. La-an henlo, lapen isi abangke ako langdamlo pulo tangte Sainik School aputhak sitame alangli than pon ponlo. Labangso aputhak sitame non ako kopi pisi ale long pon ma la sitame chethan pon nang. Lasi ilitum thek pon longji, ilitum a-CEM sir pen alangli pen pu pon tanglo je Sainik School sitame bilo pulo tangte kopi pi ale longdun ma de, haladak third grade lapen fourth grade asakuri an abangke lake Karbi atum si longpo pusi alangli pen pu ponlo. Lake akaprek atum ke longlelo, Karbi atum si longpo lapen alo sitame kachetok do pusi alangli pen pulo, chetokji pusi. Lalo pulo tangte voreng avarsai kelong unde atum dopik, Karbi Anglong sitame unemployed youth, sakuri kave atum, kacharli kedo atum dopik, sitame alanglitum sitame hadak longdunpo pusi alangli pen pu ponlo. Lapen alangli pen pu ponlo labangso project lake 375 crore project pusi pu. Lapen hadak kacharli atum sitame kengsang aso atum si charli lapu pu lapu kali, 80% ke lake Karbi atum si charli longpo pusi alangli pen pulo. Ladak ke Karbi atum aphan si pon pa-ongpo, mate kapacharli pa-ongpo pusi pulo. Lapen haladak ason ason doji, boys hostel lapen girls hostel lapen ke stadium lapen ason ason indoor outdoor kadokave haladak dopetji pusi pulo. Lapen ke Langvoku ahavar alongsi labangso project ke biponpo pusi pu, haladak 100% biponvekpo pusi alangli pen paklang ponlo. Lalo lapen la non ateng pulo tangte, alangli kethan ateng pulo tangte Karbi atum aphan avarsai keme asonlo, ison pen ke. Sitame mo ilitum hala opposition atum pen kopisi paklang pon ma halabang sitame itum chethan pon chomlo nang. Lasi non abangke puthot ako damthulo nang. Puthot alangli pen kipu ponthu abangke lahenlo biogas. Biogas aputhak sitame alangli penang an than pon do je Karbi atum aphan ko-an sa benefit doji ma, labangso aputhak sitame asapso ako ilitum chethan pon chomlo nang. Lasi non Ambani alanglitum dak biogas company nangkebiji pu along itum Karbi atum ale do-o pusi alangli pen pu ponlo. Athe pi pon ma pulo tangte aningkanvang sitame Karbi atum 15,000 sose atum ke angtan lo si kachongdat dam pusi pu. Lapen angtan kachongdat dam pen akesung dopik pusi pu. Alangli pen pu ponlo, abatai tin sitame akesung atum aphan thekdunlong. Lapen ke kaike sitame tangka 500,000, 10,000 alangli pen pidunbom pusi pu, lahai kesung pen pajokji aphan pusi pu. Athe dam ke damdetpo, kachevang thekthe pen chenglok ason ason akesung kepho atum sitame dopik. Si lahai atum sitame mo ke angtan dam jokplotpo pusi alangli pen pulo. Lahai company jongsi dolo pulo tangte kachongdat abangke angtan dam jokplotpo. Methang alongri alongsi ilitum chepador plang unpo pusi alangli pen pu ponlo, lahai sitame isi a-benefit lo, lapen dothulang alangli kipu pon. Lapen alangli pen pu ponlo je penang an atum social media along kapachethang thap pusi pu, je Ambani aphan si longle pidetpo pu, pidet pu ke kali pusi alangli pen pulo. Alongle ahemphu ke ilitum amaji pusi alangli pen pulo. Karbi atum masi alongle ke ahemphupo, ilitum council pen masi ahemphupo. Setame alanglitum aphan ke lease si kipiji pu. Ningkan ko-an ma ningkan 30 ta theklo, 40 ta theklo, ma 20 ta theklo. Lasi lake mo kachingvai aling lo pusi alangli pen pulo. Lasi lease si kipiji, lasi alongle ke ilitum si ahemphuji pusi pu. Lapen ke haladak kachoklemdun atum an setame 100% percent Karbi atum saideji pusi pu, Karbi ariso ejang atum aphansi pon japo pusi alangli pen pulo. Hadak non skill lapen skill atum aphan sitame mane kethek kedo atum mate kethek kave atum aphan punon kadokave atum aphan sitame hadak ponji pusi alangli pen pachini ponlo. Lalo pulo tangte, ale ke dolo athe pi pon mate Karbi Anglong sitame riso ejang atum dopik kacharli kedo atum sitame do, kave atum sitame do, alanglitum sitame kechoklem athai ave, aha angtan si kedam nang atum dopik. Lalo pulo tangte non abang ke la jongsi CBG jongsi nangpilo pulo tangte dak chong choklem dun longpo pusi pu. Lapen ke halabangso abap katiki atum sitame ale dopik pusi pu. Labangso abap ke lake bigha isi along si ningkan isi along, chiri isi along si 50,000 an tangka chepalong un pusi pu. Labangso abap katiki pen sitame. Labangso abap sitame itum akehelo jordam nangnelo. Lake ladak amatsi ilitum jorphitpo pusi alangli pen pachini ponlo. Athe itum kaprek kaprek ason edunlo klemdunlo pulo tangte itum market ave pusi pu. Sitame non abang ke lake market sitame dak amatsi dokokpo. Apotsi la sitame itum tikidunlo abang te ningkan isi along chiri isi along 50,000. Akaprek ason katiki ke itum la-an longledetji pusi alangli pen pachini ponlo. Lapen alangli pen puponlo je labangso kachingvai along ke alangli chepathek vongve pusi pu. Alangli political party kedo-an lapen association kedo-an atum aphan sitame alangli hangsi kadokave chetong sarsi alangli pen chingvai raplinji pusi alangli pen pulo. Non sitame hang-etlo pusi alangli pen labangso interaction ahut sitame puponlo. Lalo lasi alam abang ke ko-an ne ahok ne nahok ne lake alanglitum si chinipo. Lasi lapulo pulo tangte chingvai sar pensi keklem ason pulo tangte jonghe ta kemesen mesen nangjima pusi pu, jongsi chingvai sar le pu tangte. Lalo athe alangli invet sitame alanglitum det sitame chepathek vongvelo, suggestion ke anuttin pen sitame endunpo, enponpo. Lalo lapen non abang ke ilitum chethan ponlonang opposition atum pen kopisi alanglitum aphan arbok ponlo ma lapen kopisi puponlo ma. To aphan longle kipi pu abang ke nelitum ke chedondunde, karjulong penta lake chedondunde, pini sita chedondunde lapen penap sita chedondunde. Laso kachedondunde det athe abang ke lahenlo, Karbi Anglong alongle ke 10,434 square kilometer anak. Lapen laso angbong ta council asor chichini nangji alanglitum ke, sita chichini ne, chini ne. Longle kejoi ko-an dolang. Non abang ke hala. Longle kejoi kavesi monit atum ke kopilo reserve bete ta ta kelut phroklo mati di. Hala kopilo kepupo laso Marat longri along sita kelutsi Jilangso along ke eviction keklem nanglo bonde. Lasi dondunde. La-anparta kalilang non abang ke ilitum ajahak penang asong atum amatsi kopilo ma laso oil palm katikiji abang aphan sitame pu amatsi do thekthe sang thek vangve, komantusi ke-elong pu ma lapu-an angdeng non nanglerok. Ta oil palm ta me lang tomon nampi namdur aphan ke mesen kali, henodak pusi abang la Nagaland asor ta obomlo, katiki obomlo. Mizoram asor ta katiki obomlo. Ako Ambani ke kopilo ma longle ke lake chiri isi hini le nangkehangji kali. Chiri isi hini le kenangji kali. Asuri asuri achiri isi nangji halabangso abap katikiji abang aphan ke. Lasi labang ke nelitum chedondun thekthe, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council kachepahemphu jasemet pen CEM akehai aphan sitame. Lasi non itum langponlonang aphrangsi JACAS a-leader akehai Khorsing Teron alangli pen kipupon kopi pisi alangli pen pudunlo ma pulo tangte lahenlo. Je Karbi Anglong alongle ke 10,434 square kilometer vet. Lasi ilitum alongle ko-ansi thelo pusi pu. Longle kejoi ke ave pusi alangli pen pulo. Longle kejoi avelo pu ajoksi ilitum Karbi atum ke kedo thai avesi reserve alongle, forest alongle sitame lutdam chok titilo, hadak sitame dokhor damdet titilo pusi alangli pen pulo. Kedamtang ahut sitame festival ahut sitame ilitum thekponlongji. Je puke festival rong aje, sitame hapu ahin abang Jilangso along abang ke hadak ke eviction lo Karbi atum aphansi pusi alangli pen pupulo. Kopi pusi tangte halatum sitame reserve alongle lut nangkoklo pusi pu. Athe halatum kelut nangkok athe abang ke Karbi atum methang atum asame kedo athai kavesi forest alongle sitame dokhor nangkoklo pusi pu. Jongsi la-an alongle kejoi jongsi kedo, kedo-o asonte Karbi atum reserve alongle ke lut jokpoji pusi alangli pen pudunlo. Lasi alangli pen pupon thulo je Ambani ke alangli dak jongsi CBG project nangbiji pulo tangte, alangli ke longle ke chiri isi chiri hini vet le nangkehangji kali pusi pu. Hapre hapre si alangli ke nangkehangji. Tangte ilitum alangphan la-an alongle konat pen lo pipo pusi pu. Jongsi alangphan la-an alongle kipi aphan jongsi dokok pute Karbi atum sitame non pini arni forest arlo ke lut joklo nangji pusi alangli pen puponlo. Lapen ke labangso ahormu nang-echok pen me ma heno ma la sitame lang tarlip nangji pusi pu. Athe alangli pen puponlo je labangso ahormu echok pen mo penang an adim itum langdamlo bang dak heno si theklong pusi pu. Athe lake Marat aphan sitame heno, thengpi thengphrang kadokave tomon aphan sitame heno pusi alangli pen pupon. Labangso heno pu pen ajoksi penang an adet atum ke Nagaland punon, Mizoram punon, alanglitum sitame labangso akatiki pen non ke che-obomlo pusi alangli pen sitame puponlo. Lapen ke sitame non abang ke ilitum Karbi Anglong along ke song kedo-an atum sitame komantusi katiki long serakrak, ke-e long serakrak pu ma, choyor long serakrak pu ma pusi ketangho atum sitame do pusi alangli pen ningjeponlo. Alangli lapusonsi penang an karbokpon do. Athe ilitum aphan ke tangka aphansi, tangka apine si than paphrang rong masi tangka mek si ilitum ke doronglo. Lahai abang ke ilitum mathadam pameme pensi ilitum abang ke klempor pusi, klemporji ason pusi alangli pen pulo. Lapen ke alanglitum aphan longle piji pulo tangte ilitum batai kep matha-et nanghelang pusi alangli pen pulo. Jongsi longle kipivekji chepatheklor pulo tangte ilitum matha pangching pame nanghelang pusi pu, batai kep batai pharo matha-et nanghelang pusi alangli pen pupon. Lapen alangli ahin pen abang ke chedondunde pusi alangli pen abang ke ningjepon thiplo, je longle kipiji pu abang ke neli chedondun thekthe pusi pu. Lapen ke ilitum ason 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 a-project aphan dim pijap pulo tangte ilitum Karbi atum ke konatlo kedopo pusi pu. Lapen ke alangli pen objection kipidun do-olang, adhi isi abang ke lalo Bokajan CCI nangbikok pen haladak Karbi atum ko-ansi choklemdun long pusi alangli pen pulo. Karbi ariso ejang atum hadak ko-ansi voreng avarsai longdunlo pusi alangli pen question karjupon sitame do. Lapen ke Karbi Langpi Hydro Project along sitame hadak sitame ko-ansi Karbi atum choklemdun longlo pusi alangli puthot question arjudun. La chelangdam-et pen le ilitum munthi lonang lapen klem lonang pusi pu. Haladak ke longdunde le non kevanji along sitame alam chotpo pusi alangli pen pupon. Athe pipon ma pulo tangte hadak sitame kedamtang bangkep ne bangkrepho ne security guard atum sitame akam kedam pen ajok penang an protest hala sitame penang an chesong pinanglo pusi alangli pen puponlo. Lalo pulo tangte itum nalo Karbi atum ke kelongdunpo ke pusi pu, mo nangbiji pupo, padok remrempo, nangbikokpo sitame itum longdunji ma pusi kipu. Lapuson thakthak si kedamtang ahut sitame itum thekpon longji APHLC leader atum, je akhai Angtong Ingti Kathar atum pen sitame lapuson thakthak question raise pon lapen penang an objection pidun je Bokajan aputhak sitame lo, Hydro Project aputhak sitame lo, lapen ke dak son pupo Medical College nangbikok along pen ko-ansi voreng avarsai longdun ma. Lahai aputhak sitame penang an alangtum ahin pen sitame question karjupon do. Lalo, lasi alanglitum a-opposition atum anat ahin pen abang ke isivet lo question an abang ke lapen objection sitame. Lasi labangso aputhak abang ke mo ilitum ephrang si chiniponpo Karbi atum aphan ale doji ma aveji ma ke lapen ke rat atum aphan si labang ke neli hodai koklo, nangtum le comment section along pen ako nangpachinipon thunon, la-an henlo, kardom.